ja tere hommikust, kell on 6. Me oleme praegu Pärnus, aga me oleme Amsterdami. Võtame teid kaasa, Raki kohe tuleb. Kohvrid on pakitud, veepudel on veel kaasas tee peale. Lähme tangime ja siis lähme Riia lennujaama ja sealt edasi Amsterdami. Nii, me nüüd oleme minemas lennu peale. Kõik läks ilusti. Kõht on salatit täis ja lähme vaatama. Kui hästi see lend siis läheb 2 tundi ja 20 minutit. Ja siis oleme Amsterdamis, Reelika juba on seal ja ootab meid. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking. Naudime tööreisi. Ja ma ei tea, kas salvestab, olen see vaata siin. Mikrofon. Karja siia. Anna võlgu. Vastavalt. Nii ärevik. No juba vaatame. Kohe varsti, jah? Kus me oleme? Ma ei tea, kus me praegu tuleme. Ikka oleme Hollandi kohal ju. Ikka. Ja Reelikaga varsti tuleb. Reelika on tulbiväljadel praegult. Siis me saame varsti Reelikaga kokku ja lähme hotelli ja siis lähme linna peale. Lennukiga oli lennukiga. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time when you say you want me for life. Was it all a lie? I gave my all to deserve ya, begging on my knees just to show ya you're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love. Ma nüüd siis olen üksinda. Raki läks telefoniga rääkima, Reelika endiselt räägib telefoniga. Ma ei räägi mitte kellegagi. Lihtsalt istun siin mingis pubis. Ja noh, nii on. Reelika räägib seal ja Raki räägib seal ja nii on. Fun times. Aga nüüd me tegelikult võtame takso ja siis lähme hotelli ja siis lähme täna linna peale ja vaatame, mis linnas toimub ja siis homme lähme messile.